Il y a longtemps déjà, je quittais la maison de mon père. On m'avait tant assommé de préceptes, tant indiqué les caps qui conduisent aux honneurs, que j'en restais éteint, figé sur un seuil de torpeur, moi qui rêvais au souffle des tempêtes. Alors un jour, trop fatigué, je m'en étais allé revêtir une armure et sceller un cheval. Ma bride lâchée, au plein galop, je traversais de grandes plaines en riant aux éclats. Quelquefois, j'errais sur les routes avant de m'en retourner vers les bois et les champs. Mes cheveux étaient tout ébouriffés au grand vent, et ma peau frémissait d'impatience dans la fraîcheur de l'aube. Sur mes chemins, il m'arriva de croiser brunes ou blondes à la faveur des fêtes. Dans les villages, toujours l'on m'accueillait avec des oriflammes et au son des trompettes, tel un prince victorieux qui s'en revient de guerre. Mais moi, enfant insatisfait, je laissais au loin les châteaux et les muses, et je retournais à la grande nature contempler les montagnes. Fatigué de ma course, je m'endormais un jour bercé par les grands arbres et rêvais à la belle aventure qui reprendrait demain. Il me regardait de très près, avec des yeux d'acier. Son visage était de glace, et par sa main puissante, il serrait mon épaule. « Enfant, me dit-il, il te faut maintenant choisir pour apaiser les dieux. Hâte-toi car les temps sont comptés dans ces forêts perdues. » Elles étaient devant moi, offertes et désirables, ces beautés aux parfums olympiens. Deux me parlèrent d'une voix sage et sérieuse. « Chevalier, pense au pouvoir sur les hommes, à l'or et au laurier. Il y a dans le creux de nos mains la victoire et la gloire. » La troisième restait sans parole, me fixant d'un air étrange et désignant son sexe de ses doigts délicats. Sous cette peau de nacre, je vis battre le rouge du sang des grandes guerres et monter le brasier des villages incendiés. J'entendis les cris des femmes et les pleurs des enfants, et je sentis l'odeur de la mort au milieu des charniers. Mais déjà, ma main s'était tendue, et dans mon cœur qui marquait une charge, commençait lentement la bataille devant Troie.